Opening ceremony of the Philippine 30th SEA Games, November 30, 2019, the Philippine Arena.